Je tu ďalší diel série Ukrajinský zjedým, som v kapitole písmena 1. D. Čitka Toma. Kde je tetka Toma? Kde je mačka? D. Kit. D. Kit. Tak, kit tam, áno, mačka je tam. Mama a teta Toma. Mama. Mama. I tetka Toma. I tetka Toma. Так, мы там. Ано, мы те там. Где я мед? Де? Де? Мед. Мед. Де дим? Где я дом? Где су мама а тетка Тома? Де мама? Де мама. И тетка Тома. И тетка Тома. Де мед? Где я мед? Ано, мед є там. Так? Так. Мед. Мед. Там. Там. Де кіт? Где є мачка? Є дом там. Дім там. Дім. Там. Дім там. Дом є там. Дом є там, де є мачка. Дім. Дім. Там. Там. Де кіт? Де кіт? Мама і тітка Тома там. Мама. А тітка Тома су там. Перфектно.